Ото буоларын курдук, хас чэппиэр аайы үгэс быһыытынан биһиэхэ суолга сэрэхтээх буолуу туһунан рубрикабыт тахсар. Бүгүн биһиэхэ Күннэй Иванова кэпсиир. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан күндү Пелагея, Алексей, үтүө сарсыарданан күндү саҥа күнү көрөөччүлэр. Бу сыл алтынньы ый алтыс күнүттэн тимир көлө учуокка туруоруутугар уларыйыылар киирдилэр. Российскай Федерация Ис дьыала министиэристибэтин 399 нүөмэрдээх бирикээһинэн бигэргитилиннэ. Бу бирикээһинэн тимир көлө учуокка тимир көлө уонна бырысыаптар учуокка туруорааһына электроннай буолар диэн. Ол аата учуокка тимир көлөнү туруорар киһи кумаахы паспорт ПТС ылбат электроннай ситим нөҥүө баазаҕа көстөр буолар. Киһиэхэ илиитигэр тимир көлө учуокка турбутун туһунан свидетельство эрэ туттарыллар буолар. Суоппар кумаахы паспорт ПТС ылыан баҕарар буоллаҕына, ылыан сөп, болдьоҕунан хааччахтаммат. Өскө суоппар кумаахы ПТС-катын сүтэрбит биитэр алдьаммыт буоллаҕына, кэлэн дубликат ылыан сөп. Суоппар бэйэтэ талар кумаахы паспорт дуу, электроннай дуу. Электроннай паспорка тимир көлө хаһаайыттарын туһунан иһитиннэрии киирэр, докумуоннара, реквизиттэрэ бу тимир көлөнү бас билэр киһи туһунан барыта суруллар. 2019 сыл сэтинньи бастакы күнүттэн кумаахы паспорт бэриллэн бүтүөхтээх. Ол аата бу күнтэн ыла саҥа массыыналар бары учуокка электроннайдык туруоруллаллар. Тимир көлө судаарственнай нүөмэрэ, холобура үчүгэй нүөмэри суоппар ГИБДД-га харайыыга ууруон баҕарар буоллаҕына, болдьоҕо эмиэ уһаан биэрдэ. 360 күн буолла. 180 күн эбит урут. Өскө билигин ууруллан турар буоллаҕына, болдьоҕо автоматически саҥа бирикээһинэн уһаан биэрэр. Тимир көлө мотуорун уларытыытын учуокка туруорарга судургу буолла. Мотуор тиибэ моделя уларыйар буоллаҕына, саҥа мотуор нүөмэрин массыына докумуонугар суруйан биэриллэр. Ол курдук тимир көлөнү көрөр осмотрга инспектор массыына мотуорун көрөр уонна заявлениеҕа саҥа мотуор нүөмэрин суруйан биэрэр. Мотуор оригинал заводун маркировката уларыйбатах уонна розыскаҕа турбатах буолуохтаах. Ол аата юридическай өттүнэн бу мотуор ыраас буолуохтаах. Купля, урут купля-продажа договора иҥин наада эбит буоллаҕына, переоборудованиеҕа сүүрэр буоллаҕына, билигин ити судургутуйан биэрдэ. Өссө тимир көлө эргэрдэҕинэ оҥоһуллар кыаҕа суох буоллаҕына, утилизацияланар. Маннык техника учуокка турар буоллаҕына киниэхэ нолуок түһээнэ кэлиэн сөп. Дьокуускайга тимир көлө утилизациялыыр икки юридическай тэрилтэ баар. Оннук тэрилтэлэртэн билигин справка аҕаллаҕына ГИБДД-га утилизацияланар, боростуойдук эттэххэ, учуоттан уһуллар. Хас да хаһаайыннаах тимир көлөнү учуокка туруоруу туһунан эмиэ уларыйыы буолла. Унаследование өттүнэн. Бастакытынан бары хаһаайыннар ГИБДД-га кэлэн биир наследникка тимир көлөнү аныылларын туһунан заявление суруйаллар боростуой сурук форматынан. Урут нотариально контораттан сүбэлэһии аҕалар буоллахтарына, билигин оннук буолла. Иккиһинэн, өскө бары хатаан кэлбэт буоллахтарына, нотариально сүбэлэһии биир кумаахыны аҕалаллар, оннукка бу биир киһиэхэ ананар тимир көлө диэн. Өссө биир уларыйыы буолла учуокка туруорарга суоппар урут пааспарынан эрэ кэлэн турар буоллаҕына, билигин 2П докумуон форматынан, ол аата временнай удостоверениеннан, справканнан кэлэн эмиэ учуокка туруон сөп буолла. Өссө биир уларыйыы транзит боппуруоһугар эмиэ буолла. Манна холобура Россия заводуттан тимир көлөнү атыылаһар буоллахтарына, бу завод электроннай транзит нүөмэр биэрэр бырааптанна. Бу маннык уларыйыылар тоҕо буолар диэтэххэ, сотору кэминэн бу уполномоченнай автолидердарга учуокка маннык туруоруохтара диэн маннык уларыйыылар буоллулар. Уонна суолга иискэ суолга иискэ кутталы суох буолар хааччыйар республикатааҕы инспекция өрүү сэрэтэрин курдук халтараан буолла, онон болҕомтолоохтук, сэрэнэн суолга айанныргытыгар ыҥырабыт. Махтанабын болҕомтоҕут иһин, манан иһитиннэрин бүтэр. Күнэ Кимовна бу түһэ сырда кэлэн туһалаах иһин эйиэхэ махтанабыт, үлэҕэр-хамнаскар ситиһиилэри баҕарабыт. Баһыыба. Ото күндү Дьокуускай куорат олохтоохторо, суоппардар уонна сатыы сылдьар хаамар дьон, сэрэхтээх буолуҥ, таһылдьа наһаа халтараан диэн эһигини өссө биирдэ ыҥырыа этибит.